Kanu alolo abuni eoŋ agwoikin lu epolokitos Sokalido otoma program kalo, nu ona aimor akiro nu ikamanara keda Teso Cultural Gala. So nu epolok nes ebe apotu bere elim akiro lu onaŋakisi okawa ŋina. So enaŋakis akiro ŋun okawa ŋina, abu bobo Sokalido owanyu ebe akiro nu eculture nu cultural gala, erai akiro nu itopoloi akiro nu ateker, anu ona ijenun eokeinono. So abu erioŋet opedo adumun isirigin, ane elomut erioŋet ŋon lo ejokotau, lo iboio Ogirimani aŋina, ojena kwape Sign of Hope. Nesi emoikito apiai nu, anu aanyun ebe itegear bobo oni akiro nu ecultural gala. So nu epolok nu akoto eoŋ alimun nes ebe, akoto eoŋ aiyatakin aramun ituŋa abunere otoma opucit lo ebuni ajaikin Eneku Village, eraas 9 olap lo 12. Adaun asekun, nu ebeit oni atupit, ijeni oni ebe epote ituŋa lu iramete akogo keda aiwoisio ace, autasi aicor oni otoma einono, aanyun epone lo itopolor oni einono wok. So kwape Sokalido ibuni isio ailip ebe, ijeni ebe ŋun lu ebeit abunere otoma opucit lo, emina ekadakada cepak alomain kesi anu ajaut opucit lo noi noi aramak. Ido alipe eoŋ ebe iŋarenok kotoma okwap ŋina, o district, MPs, isubusin otoma adoken akus, ituŋa lu ejaas kede etau lo ejok, ekoto oni aanyun ebe iŋarakini oni aramak wok opotu ajaun otoma opucit lo, anu aisisianakin oni akiro nu ikamanara kede einono wok. Iwanyu kwana oni da ebe ituŋa lu ipu otoma Teso ne euta einono kes aimurokin. Nesi bobo alosikinet ace ne eyaut eproject lo, eyaut akiro nu Teso Cultural Gala lo. Anu aanyun ebe ipedori bobo oni ageun einono wok. Itei kwana jo epone lo enyamatar ituŋa, mam enyamete bala Iteso, elose da cepak mam elosete bala Iteso, atumudak da mam ejenete einono. So emamei bobo ituŋa lu epedorete aisisianakin kes akiro nu einono. Konye ijeni ebe otoma opucit lo ipoto oni kede wok odwe, keda oni da auriak, ipedori bobo ageun akiro ŋun nu ainyakun einono. Kes bere nu epolok otoma ka, konye so kwape Sokalido, igaŋit isio akiro nu, ediocese kere, emoriarete bishop da, ejai ŋes otoma akiro nu, aanyun ebe itopoloi einono lo Teso. So ŋun bere adis nu apedor eoŋ aimorun keda yes, eyalama apopokin. Okay. Ayalama noi, otoma okiroria, arai eoŋ Ben Boham Okiror, ido ajenara da bobo kwape epeacemaker. So, otoma Teso Cultural Gala na ibuni araun na ikanyikini lolo na ekaru lolo 2023, ilosi aitemokin itiimun otoma nikaŋol district. Adautu bere idistriktan lu edolitosi kopana ikanyarei kere aiwadikaun, nes etolomutu itiimun. Itiimun da lu adau ekace namba adolore 10 kadepar. So nesi atemar ebe nu elosete aiswamaun Teso Cultural Gala ekaulo na apotu aanyunatar bon ebe erai ibore keni ebusakinit aipopoun kede bobo aisirikin otuŋa ejok. Apotu atemasi ebe ilosi aboŋun otuŋa, asodete atemar bon ebe geuni bere kede ilagano lo itori toma adoketait naka odistriktan. So nes atemar ebe elosete itiimuno abolobolo toma adoketait naka odistriktan, edautu abolobolo ŋini, nes konyete edumunata arereŋ na alosit abolobolo otomani Teso do kere, ne ebuni ajaikin toman Eneku Training Village. So nes atemar ebe epote itimun lu elagano ageari aparasia nu elapa 23 toni aitodolikini adiopet olapa lo 12. Nes elosio abolobolo naka odistriktan akonye. So idistriktan lu adautu ikece timun aiwadikaun nes imoriaritosi Amuria District, Kapelebyong District, edistrict alo Serere, edistrict alo Soroti, edistrict alo Kalaki, edistrict alo Kaberamaido, keda edistrict alo ka Okumi. So otoma aiwadikaun na, elosete itimun ituŋa lu ipua kere kaŋol itimu araun ituŋa 40. Tetere epedorete aitosoma enamba ŋun anu aitolomun anu ajokak. Otomani abolobolo kana, epote itimun ŋun akou na akirot ka Loŋwau ebalai promoting agribusiness through culture. Arai bo keda Ateso elimuni ebe aitopolo akor na itabari koinono. Keda Akumama ebakai be doŋo pur akelo abar iye etok. So itimun lu kere elosete aitolomun akiro are otomani abolobolo kec. Akirot na asodit nes na ekoso ŋoni lo epwakunet timu, osodete aiwo otupitosi ejautene, arai ailele, arai aiyalama nu akor, arai abar, arai iboro lu ikamunitosi nu eswamaunos toma aijar. So nes atemar ebe ekoso ŋon nes lo ebakai folk song. Ekoso lo iyareit, arai abolobolo na iyareit otomani aitemonokineta nu itimun alu, nes ne elosi alomun otoma ne ebakai ebe original composition. Ekoso lo pwakuna ido itosomaete estyle lo ore. So items aarei ŋun bon nesi elosio aitolot. So otomani akiro aŋun aarei, iteleka etimu osodi alosit tomani Eneku village. Epote kesi elagano lo elosi ajaikin 9 lo 12. Etelekaaran etimu ebuni adumun imilionin 3 kede aikopo na itodunit ebe etelekasi etimu ŋon. Etimu lo iyareit edumuni imilionin 2. Etimu lo uniet edumuni isirigin emilion. Itimun luce agear alo oŋonet toni ne eŋetakin ekenamba, epote kes da arautu etelekaarak. Mam ilosi ajalakin itimun aboŋor, omam ibore epedorotar aboŋor. So sinyikoikit da ne ebe okapakinos itimun ejok, agear moi. Ekapakinos itimun lu ejok, koto kesi okapakisi adumun etube lo ilosi aitoloto asekunio, dawa asekunu atubok lu epote ainakin etube otomani abolobolo nako district. Atubok lu erai lu eŋaraki erioŋet loka asioman, itorit otoma district education officers, asekun ituŋa lu ajokak, lu mam elosete airi ewai, lu da elosete aitubu otupitosi ikisila, lu isisiatos nu ikamunitosi asioman ejok, nes elosete aitub. Epone bani eutari sokadido aigaŋena aitodolikini otuŋa. Kwa adaunere alimunu, ilosi aitoria tomano project le ejenara kwape Ateker Development Foundation Multi-Actor Partnership. Lu da isialamikiti erioŋet ŋon loka Sign of Hope, luka Jirimani, nepepe kede ministry loka akiro anuka okiŋa, loko BMZ. Anu aisipedori sokadido aiŋarakin kede etemonokin akaluka Teso Cultural Gala, asodete aanyun ebe ipedori ainakin aigaŋ adio ne ejaas ŋun lu iŋarakinete aitub. Kede da aanyun ebe ipedori ainakin ibore idio eni enyamarete itimun ŋun otoma apaaran na ilaganatar. Ipejok lu epote toma opucit lo arai toma abolobolo na, ibuni ajaikin kede iŋarenok lu einono iarei lu elomunitos otoma ari na Oteso. Ebuni Papa Emorimor ajaun kwape edopet otoma opejok, ebuni Won Ateker, eŋarenon loka ateker naka Ikumama ajaun toma, osodi ebuni epejonon lo erai lo elomunio toma adoketait naka apugan, abunere araun chief guest, arai epejonon lo aŋosibib, arai na aŋosibib, lo ebuni ainakin apaaran na aitubusiaret na ajokan. Eworokosi ne ejaasi ituŋa nes na ebe, oyautu ikalia, oyautu idwe, oyautu aŋor, oyautu ikiliok kus, atumunak noi noi nesi ikoto aisinyikoikin ebe opotu oanyutu epone lo itolosere akirot na ikamunit ainakin ituŋa aicoreta otoma owai loka aoere kede ekosio loka einono. Iyaunit na naarai ikoto na aanyun ebe kwape ateker naka Iteso ejai epoget lo itolomunete Iteso otoma nu iswamaete kesi kere. Egear abolobolo 9 olapa lo 12 isawan 3 lu atupuruc. Owai lo idistriktan, aŋol idistrikta ebuni abolobolo ajaikin agear isaan 6. Ibunio nat ainakin keda aidules nu ikamutosi aibo aparasia amwasai. Akirot bon aikoto aisirikin ituŋa nes na ebe anu jo abunere toma abolobolo na 9 olapa lo 12, kapak do jo isirigin 4,000 anu idwe, 8,000 anu ituŋa lu apolok, osodi 15,000 anu aŋun alu ekotos ajaut toma aiboisit na itegelikina arai na ikeikina. Osodi arai ikoto jo adumun arereŋu na epol bobo noi, kapak 50,000. Ejaas ŋun lu ekotos ajaikin toma adoketait naka imesan, ipedori jo aitac 250,000. Ejaunos inyamata lu egelegela, inyamata lu Oteso, lu ipoitai, lu edolitosi idiaso 25, lu ituŋa lu Oteso, obu owanyu idiaso lo egelegela kec epone, obu onyama osodi ajenun ebe ibore kolo ainakini ituŋa edolete ikar 120 lu araasi Iteso, ŋes ainyama idiaso ŋun lu elomunitos lu ipoitai opone alo Tesot. Konye kwana ibala bon ebe, arai ikotokini jo aitac ikon ikapun sek, eriŋa adopet lo 12 edolo, ipedori jo aitaca isirigin itidisiaritete itiai. Ne ebalasa loŋwau ebe alebad tickets, arai akadin ŋun nu asek, alu ogesek, idwe inyakuno de itiai toni 3,000 bon, ituŋa lu apolok eboŋune itiai toni 6,000, ŋun luka VIP eboŋune itiai toni 12,000, osodi luka VVIP eboŋune itiai toni 10, atemasi toni 45,000. Osodi lu emesa esuda eboŋune itiai kus kwap. Eyalama noi do akoto eoŋ anyaraun ateker na Oteso kere. Erai na akirot na ebuni ajaikin sana lu apaaran, so mam ikuriana ayaŋaun ekon kale, toma asesen nu isomasi otoma Teso Cultural Gala. Obu onyam inyamata lu itopoloete aŋaleu, lu eyuarete jo toma atiokisio nu akwana nu ainyam, kede lu einakinete jo aijar ikar lu ipu. Eyalama noi. Pedro au Yahud. Edeke Yahud. Okay. Eyalama noi, ekakirori Ben Oruta. Lo ejena kwape Uncle Ben, eureta lo Amuria. Wera Motomoto Akogo Group. Ajai eoŋ ne abwoikin aramak. Atupite emeeting lo ajaun lolo lo anyaratere eŋarenok lu igurupun. Na abeit ane ejaas yesi apupok nu eswama so kadido. Erai ibore ni ejok adoktat anamam epatana itetemi. Anuta, kolejete apaarasia nu eswama so kadido ainapeta nu, ejaikit Iteso aijene ŋin bon ebe ejaun da loke inono. Konye da araun do bo arereŋ, inyakaki do bobo arereŋ na ejai ateker na Iteso. Auriak, ijo ni ipupi kwape kwana otoma oinereka, ayaut idwe, opotu asesen akiro nu, arai mam oni ikoto einono ka olior, opotu idwe asesen iboro lu. Eperi ikoku aanyun ebe, inyo bo ŋini papa, inyo bo ŋini? Eperi papa ketetemikin. Do bo inyo edia lo? Euta aja agwelakin sa anyama lo. Eperi papa ketetemikin ebe, ebale lo. Adokitait ana kwana kwana. Ben, ijo kapa ijo kotoma aramak, lolo ipolokit aramak, akapakinak kus kapa aramak, anu aisialamikin apak kon bai? Atupitos akou na adaun ejaikin sio, ekapakin aramak. De mamei district lo ebeit ayaun etim lo enonok. Naarai mina yamaikin mun, bede kwana asecacin apak ŋina, bala do tarai bu, mam do ibore ebuni araun ene ejok. Ekapakina idistrict aijukun itimun lu ejokuka. Na da ajeni eoŋ bon ebe ajut kesi lu eseutosi, eseuti so kadido, aiŋarakin kesi, eraasi ipiriotin, de epedorete aŋiŋaun, ayaun itimun, lu epedorete ayaun emessage, toma otuŋa lu ejok, mam eteŋ ebe mam enut ileico toma. So, aut eoŋ atemar bon ebe isio lu irai aramak aramak, ikapakina sio, kwape aberu eoŋ lope, Uncle Ben lo. Alosi eoŋ aswam keda idulesu. Aut acut abunere ejaikin aka ijeni bon ebe, namba 1 akoto eoŋ abunere itei ne. So, mam eoŋ alosi ejajal abala bon ebe, erai mam ace aŋa adobere mutan mace, abunere eoŋ abala akoto eoŋ namba 1. Do ejai do lebere ebe ikitakin namba 1 da, iswamai ŋes da agogoŋ kiopone ke. So, akoto eoŋ ajaut keda amuno bere ŋin, abuni eoŋ akoto namba 1. So, aut eoŋ esinyikoikini, aramak lu anyoutu alosit, agar ainapeta nu, agar aswam. Alot aswamata atupat emessage lo ijaikit oni, enyekini bobo jo, ilimokit oni ebe airam, obuni bo nye pacar, alimokin ituŋa bon ebe, akaberu amina eoŋ jo, o, bia alotore, agilakini kede message lo ijaikit oni. Mam enu ibore ipete ituŋa emonikin otoma. Atupakis ibore na akou na akirot ŋin, original composition. Apupinan ŋin erai ebe ecamakintai, jani ipere yalimun amusugudo otoma, original composition acamut kwaŋin, arai ikoto yanyalakin Aswairit, ecamakintai original composition ŋun aja aswam. Konye lo kekosolo ŋon, lo pwakuna, ŋes egirit iboro ŋun. So, ilosi je composing arada ŋun lo pwakuna, oyau emessage lo epere ituŋa aite. Nara jini epodikol sini nyanyala, ejai ebuni lo emanyit, ejai ebuni lo ameja, ejai ebuni lo akoru, ejai ebuni aitaŋaun ibaŋin. So, omisikis ituŋa ebe okay, aramit eje loke kwana, ekoni kolo teni nen, ekoni teni kolo nen, ayaut emessage lo ajokan epere esialamikini ituŋa lu itete, tetere iminakino na okay inono. Eyalama noi noi, mam akoto aida nepu, asale eoŋ alimokit oni bon ebe, ediaunos apak aŋin, apotu aitanyam akonye, imurosi jo da bere alisas, ejai akopo na aridi ibasin otuŋa nu epataka. Tasalik bere kau, do ja buji da bere ne, do aboŋor ba adumun sore aŋin, daun abere apak ŋin. Eyalama noi. Adjudicator kwana losorit. Ara chama idongo palo, dongo mata dongo seno. Marani nga, marani nga losi, just speed ato spe. Eyalama. Kembe tawuluta. Kembe. Information. Ejai kwana esete lu asekunet etim arau etuŋanan lo itelekari apaaran ŋin. Kotoma aitutuoro kus, inyo iboro ŋun ebeit yesi aituk tetere isekunete etuŋanan, komam ituŋa eomitos ebe isekutos yesi naarai ijenete yesi ŋun sek? Eyalama noi, Ekakiror ŋes Karoli Arorwa, arai eoŋ epudisan lo idwe, lo ejenete ituŋa ice ebe emwalimu, arai bon atesianakinan. Akiro nu ikamanara keda awoere, arai ipirioitit. Eni ajeni akiro nu awoere, mere otoma asioman bon, konye otoma ainakinet, na ebasi ice ituŋa ebe talent. So awoere, aneka, asiomut eoŋ asiomun, do bobo ejai talent da. Aboŋor akiro nu ikamanara kede Teso Cultural Gala. Ijeni oni kere ebe erai items aarei ebeit aswam. Class 2, nu ibala oni ebe Uganda Traditional Folk Song. Kede the other one, class 9, ne ebakai ebe Original Composition African Style. Items ŋun kere aarei, etimu, arai bo aibuŋet na ikatubok, lu ebeit ajaikin toma, erai ituŋa lu ekusiaritos, ido erai lu ejenete. Nu bon akoto eoŋ ituŋa ajenun ŋes nata ebe, ŋin item otoma akiro ŋun, ejaasi nu tupitono. Ilimunat ijo kwape ibore ne ebakai Uganda Traditional Folk Song. E folk song ŋes ekoso lo awoit ituŋa wok apakio nu ŋo. Ido duc noi noi etapit ition ayaun ekoso lo ikamanara kede akiro nu edukone. Itodu do jo iboro lu ikamanara kede edukone otoma okoso. Akiro nu iswamasi odukone kede iboro lu iswamasi otoma odukone. Alo Teso. Ece epira ayaun ekoso lo otoma ameja, arai bo hunting, e folk song, ameja. Ipu kereka wok idwe lu mam ewanyitos ekamejan. Ikoni be ekamejan ai? Konye nepeneni itodikina okoteker ebe ikamejak lu Oteso, amejan ekotor etwan lo ikoni ne, inera akiro nu ikote ne. Ice epira ayaun ekoso o folk song, ikamanara kede amaikin idwe ekiror ai. Kolo sek ijeni oni ebe idou aberu ikoku, aparan nasodit, naiyaret, nauniet ŋes eponatar amakio, oyaunete ikoku ŋin okek, itonainete ajon, omaikinete ekiror. Iboro ŋun ŋes iswamasi otoma okosinei kaŋun, arai itojok jo ayaun ekoso lo ikamanara kede amanikin idwe ekiror ai. Ece epira ayaun ekoso toma aswam, arai bon work. Aswam, arai bo akorun peŋin, eitai, kwaŋin, iyaun jo da ekoso ŋun ikamanara kwaŋin. Ice eyauni otoma ejie, ice arai bon akiro nu aibworo. Ŋun kere erai folk song. Inyo bo do iboro lu irerete adjudicators? Epo. Egelegela iboro lu ejaas ŋin koso. Ejai ibore ne ebalasi amusugun ebe tone. Epone lo elimuni ekon poroto, epone lo elimuni eporoto otoma kwaya, inera akiro ŋun. Ejaas tar keda amakesin nu ibwaikitai. Ekweliar ekon tone, arai bo idikor, otupitete epone lo iwouna jo. Ice ibore ŋes diction, arai bo epone lo ilimunona jo akiro, adope adope. Kwape Etesot. Nyenyi idwe lo akwana, ayautu adapanain akiro adapanain. Itei jo. Konye ebeit alimun ejok, itei jo. Epone lo ikenyunona jo akiro ŋun, emaikitai ŋun diction. Nen da irerete adjudicators. Sodi bo do i costumes, arai bo iboro lu inapit jo, anu aitarau jo itwan yen iwoi jo ebe irai. Arai irai jo amejan, inapit jo esuti, arai bo itiŋit jo arobai, arai bo itiŋit jo asipadi, kosodi igololon, iboro kaŋun, itoditos ebe irai jo amejan. Osodi bo do konye the rhythm, epone lo elosio nyo, ekon koso, aruconokin nen, nen da irerete adjudicators. Ice ŋes phrasing, aruconokin akirot na kede na, arucokin kede na, tape eraun ekoso, nen da irerete adjudicators. Osodi bo do general interpretation, ebe ekon koso, inyo bo bere ainak ŋesi ituŋa? Nu bon akoto eoŋ alimokin aramak, arai bo not aok, arai bo ituŋa lu epoto stage, ekoto jo opodokite ituŋa lu epote aite kona music. Ikomposiŋai jo, arai isubuni jo ekoso, iyauni jo ekoso stage, opodokite nyoini? Ituŋa. Ice ibore yen akoto eoŋ alimokin apupok, nes na ebe adaun aigwaikin aparasia nu elosio ilagano lu ajaikin. Ido ibuni aisiarar adjudicators. Ŋin park na abuni eoŋ alimun ane, erai itimun iarei, idistriktan iarei ŋes ejaas elagano. Kwape nat 23 olapa lo 11, ebuni elaga na ajaikin Amuria kede Kapelebyong. Kesi epol ejai etim ece Amuria, ojai ece Kapelebyong. Do itutu na ebe ediope etim bon nesi ekotoi abunere awasia. 28, Soroti kede Ŋora. 29, Kalaki kede Kaberamaido. 30, Serere kede Kumi. Adaun da alimun aiboisio ne ebeit ituŋa ŋun ajaikin. Kwape nat Kalaki, ebeit yes ajaikin Kaberamaido, otaun nen. Ebuni aitojok ebe ani aiboisit erai suitable, anu yes ajaikin Kalaki otaun. Kaberamaido, ijaunos yes Ochero otem. Ŋora, ijaunos yes Ŋora otaun nepenen. Serere, ijaunos da Serere otaun nepenen. Soroti, ijaunos yes Dakabela. Kumi, ijaunos yes Ŋero. Osodi konit Amuria, ijaikinos yes Oŋutoi akelesianin. Eteŋ bala ŋun ber apedor eoŋ alimun, ekopakin do eoŋ opakala. Eyalama noi, apaikin eoŋ arai Karoli Arorwa. Aisirete kon kwana neja ituŋa arai bo aboloboliak, lu epote aboliak. Kosodi icorakini, do kwana ajokis assurance ebe esuka facilitators. Mam kote tosomo aijen kus, kote tosomo ikisila, aitolomuna kina no serikali. Eyalama noi, enyara eoŋ Enyutu Vincent, da ajenara kwape Piopio, arai eoŋ ediopet otoma opiriotin, alu ejenete akiro na awoere, alu isisiatos akiro nu ikamanara kede ayoere. Akoto ageun kede aisialamikin isio kadido noi, anu bo epopou na akiro na. Mam erai na sodit na eoŋ aswam kede isio kadido. Sek okau, na ajar bo akiro na abolobolo kwata na. Iswamata bo kede isio kadido. Konye akoto ejaikin akaiyalamikinet arai akaisialamikinet ne ejai isio kadido. Itoros toma education office, ana acamakin bobo eoŋ, arai no asekun bobo eoŋ kwape ediopet toma ŋun, alelos da aitub ayoere na. Ajaut kane, akoto eoŋ aisinyikoikin aboliak kere, arai itimun kere, ebe ipote yesi arai ikapanakinos yesi aponere awoere. Ido ipote yesi awoere da arai elaga na abolobolo. Mam ibuinikinos ne ejai etimu alo asek isio kadido anu aitub awoere. Erai etimu lo kwape ija, ebala eoŋ bon ebe erai lo ipiriotin. Elosete aitub awoere na otupitos ikisila lu awoere. Emamei ne elosete aitub awoere otupite ekepod. Konye elosete aitup otupitos ikisila lu awoere arai ainapeta nu itupitono. Idau lolo eriamun kede itimun kere lu ajaas ne, ido ida aimor, nu inyo eka nu itupitono. So, ilosi aitub awoere isio kwape atubok, ŋupe ŋun ilosi aitub. De mam enum, so ne ejaas ipapaka. Ijai, mam oni isekuta atitai. Konye isekuta oni otupitete. Epone lo ijaar ijo, kau mam erai ebe aany jo lolo ŋesi na. Ekon eswamae lo ageun kolo apeŋo, tantamount to you are being a honest person. Ibusakinit araut very honest. Be objective, not subjective. Otup epol itutuotere jo araut kwape inyo? Adjudicator. Ido ajeni eoŋ bon ebe ibuno naswam nu ecaete. Naarai itup jo Kiŋa na ŋini, mam bo jo ibuni araun ituŋanan isekuno next time. Kepol ebe imuna jo iŋaren kon. So remain with your dignity, tetere ituŋa kere iteto kiŋa ŋina. Ebe ŋol epera aswam naejokuna. Akoto eoŋ amunor esi kere, aboliak kere, atemun anapeta najokak, ido eriamunosi apakio ŋun. Ajeni eoŋ bon ebe iso, mam ene, ipu so lu ilosi aswam, lu elosete Amuria, lu elosete ai, okapakina esi adumun ebe ŋai ebe ejai ŋina. Mam si ikoto ebe esi agear ebe anyanar bo so, ebe mutan, mutan, kanan daun tasanyu iriamunor oni. Mam inomarikinete isisimun, mam so ene ebuni apupokin ŋun. So, akoto aisialamikin yesi, amunor eriamun kede yesi, apak na Eneku, eyalama noi.